Mataivalu ni Kalou, mataivalu levu ni Kalou. Sa liutaki keda tu na Turaga ko Jisu, mataivalu levu ni Kalou. O kaukauwa, na Kalou e Kalou kaukauwa. Ua ni ko vakasuka se ko lomaloma, na Kalou e Kalou kaukauwa. Sa Kalou kaukauwa, na Kalou e Kalou kaukauwa. Ua ni ko vakasuka se ko lomaloma, na Kalou e Kalou kaukauwa. Kua, kua. Kua ni kauwaitaka, kua sara ni kauwaitaka. Ko na vosa na tamata se na dusi ni liga, kua sara ni kauwaitaka. Kua, kua. Kua ni kauwaitaka, kua sara ni kauwaitaka. Nodra vosa na tamata se na dusi ni liga, kua sara ni kauwaitaka. Ena toso, ena toso, ena toso. Na veiulu ni vanua ena toso. Na cavutu ki wasawasa, laki lutu dromu. Vakabauta wale ena toso. Ena toso. Tukuna vua. Ena toso, ena toso. Na veiulu ni vanua ena toso. Na cavutu ki wasawasa, laki lutu dromu. Vakabauta wale ga. Sa Kalou kaukauwa. Sa Kalou kaukauwa. Na Kalou e Kalou kaukauwa. Kua ni ko vakasuka se ko lomaloma. Na Kalou sa Kalou kaukauwa. Io, sa Kalou kaukauwa. Sa Kalou kaukauwa. Na Kalou e Kalou kaukauwa. Kua ni ko vakasuka se ko lomaloma. Na Kalou e Kalou kaukauwa. Sa Kalou kaukauwa. Sa Kalou kaukauwa. Na Kalou e Kalou kaukauwa. Kua ni ko vakasuka se ko lomaloma. Na Kalou e Kalou kaukauwa. Kua ni kauwaitaka. Kua ni kauwaitaka. Kua sara ni kauwaitaka. Nodra vosa na tamata se na dusi ni liga. Kua sara ni kauwaitaka. Ena toso. Ena toso. Ena toso, ena toso. Na veiulu ni vanua ena toso. Na cavutu ki wasawasa, laki lutu dromu. Oh, haleluya. Sa Kalou kaukauwa. Sa Kalou. Sa Kalou. Na Kalou e Kalou kaukauwa. Kua ni ko vakasuka se ko lomaloma. Na Kalou e Kalou kaukauwa. Oh, haleluya. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou kaukauwa ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Tolu tale na dabedabe. Vakalougatataki keda na Kalou. Au vakabauta da sa marautaka na Kalou ena yakavi edaidai. Sega ni da vakatusa tiko, Kalou kaukauwa. Kua ni kauwaitaka. Ke ratou dusi tiko ratou i sana ya, se ratou dusi tiko i sana ya, kakua ni kauwaitaka. Na cava oqo? Kalou kaukauwa e vakadinadinataki koya tiko vei iko. Baleta na cava? Sa tarai cake tu na icabocabo ni soro. Kakua ni leqataka cava tukuna o kaya. Nomu itavi ga iko, nomu icabocabo ni soro. Koya eda vakavinavinaka kina yakavi edaidai. Haleluya. Da kidavaka tu na vuku ni talatala qase vei keda na yakavi edaidai, tukuna kei keda. Bulabula vinaka tu na qase ena yakavi edaidai. Bulabula vinaka tu na italatala na yakavi ni siga nikua. Haleluya. Au tukuna vinaka, au kidavaki keda vakadua. Vinaka vakalevu na ikarua ni bogi ni masumasu oqo. Haleluya. Sa rui vinaka na Kalou. Ni mata vinaka, ni bula vinaka mai o kemuni taucoko ni tiko na yakavi ni siga nikua. Cauravou, goneyalewa, matavuvale yalodina. Vinaka vakalevu nomu cuqena mai na bogi ni masumasu oqo. Vula oqo, vula nanamaki tiko kina e loma. Namaka tiko na Kalou. Haleluya. Tamata ni cabocabo ni soro, tamata ni vakabauta. Dua na ka tukuna, tamata ni cabocabo ni soro, tamata vakabauta tiko na Kalou. Vatalia na se bera tiko mai, vakabauta tiko na Kalou. Haleluya. Vakasosota tiko na worship team, ratou bulabula vinaka tiko. Haleluya. Vinaka vakalevu worship team, ratou na media. Haleluya. Da vakavinavinaka vua na Kalou, karua tale ni bogi ni masumasu na bogi edaidai. Bulabula vinaka na turaga na qase mai Yaqeta na yakavi edaidai. Bulabula vinaka tiko. Haleluya. Oh, haleluya. E tauri koya dredre tiko, e vakaveilade mo koya na yakavi edaidai. Haleluya. Baleta na cava? Na icabocabo ni soro, sa tara tale na icabocabo ni soro. Koya eda vakavinavinaka kina vua na, namaka tiko na Kalou na macawa oqo. Vula oqo na Kalou, o na sarava na Kalou ke o yavutaki iko vinaka na macawa ni masumasu oqo. Ciciva mai, nomu wewa duadua mai vale, namaka tiko na Kalou. Bogi ni mataka sega ni veisau vei keda na ituvatuva ni porokaramu. Kevaka na siga o tiko ga mai vale, mataka na Unexpected Provision Network. E cakacaka sara tiko ga na unexpected. O ira sega ni cakacaka era sa cakacaka. O ira sega ni dau rawa ka era sa rawa ka. O ira dau na gauna era vakasaqaqara era sa kunea. Haleluya, cava oqo? Kalou ka levu e vakarautaka tiko vei iko. 10 na kaloko mataka, namaka. Namaka waraka tiko. Kalou oqo sa vakadinadinataki koya tiko. Koya daru vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Dola oti na lomamu vua na Kalou ena yakavi edaidai. Vakarau na talatala Jerry na mai vakaitavi tiko vei keda ena yakavi edaidai. Dua na talatala Serea. Na noqu Kalou. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Thank you, Holy Spirit. Oh, haleluya. Na noqu Kalou. Oh, thank you. Haleluya. Sere masu vua na Kalou. Vakatusa. Nomu Kalou na Kalou oqo. Dredre tiko beka na tosotoso. Tao tiko beka na ilakolako. Vakatusa. Nomu Kalou oqo. Sega ni Kalou druka. Sega ni Kalou luluqa. Kalou kaukauwa. Oh, haleluya. Noqu iVakabula. Haleluya. Na noqu Kalou. Haleluya. Na noqu Kalou. Oh, noqu Kalou, noqu Kalou. Haleluya. Meu nomuni. Oh, vinaka vakalevu Turaga. Oh, thank you, Lord. Sa i kemuni ga na noqu Turaga, noqu iVakabula. Na noqu Kalou, laga tale vei keda, sureti keda, tucake vakaisoqosoqo lotu ena yakavi edaidai. Noda vakarokorokotaka na Kalou levu oqo. O, sa tiko o koya. Laveta na ligamu, nomu vakarokorokotaki koya. Nomu tucake tiko, vanua tucake tiko kina, ena sotavi iko. O, dolava na yalomu vua na Kalou ena yakavi edaidai. Io, sa dina Turaga. Sa i kemuni ga na noqu Turaga, noqu iVakabula. Na rosi. Na rosi ni Saroni. Oh, haleluya. Kalokalo i vola siga. Alifa Omeka. Alifa Omeka, na ivakatekivu, na kena iotioti. Na rosi. Na rosi ni Saroni. Kalokalo. Kalokalo i vola siga. Alifa Omeka. Alifa Omeka, na ivakatekivu, na kena iotioti. Na rosi, na rosi. Na rosi ni Saroni. Kalokalo. Kalokalo i vola siga. Alifa Omeka. Alifa Omeka, na ivaka Ikarabu sataramande sisitiriande. Ikakaraba baba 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 kunda rababa satara. Lord, you are faithful. Lord, the King of kings and Lord of lords, you are faithful. You are faithful, Lord. Faithful. Yes, Lord. Lord, you are faithful. The King of kings. King of kings and Lord of lords, I worship you. You are faithful, you are faithful. Faithful. You are faithful. King of kings, King of kings and Lord of lords, you are faithful. You are faithful, Lord. King of kings and Lord of lords, I worship you. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni na yakavi bogi nikua. Na vakalevu na nomuni yalodina. Na vakalevu na nomuni sa tavali tiko na neimami, na keimami maliwa ena bogi vinaka nikua. Me galu na nomuni tamata. Mo ni na vosa na Turaga na Yalo Tabu na bogi vinaka nikua. Mo ni na laurai duadua ga Turaga na Yalo Tabu ena soqoni vinaka nikua. Na veika kece na cavuti, ni na rokovi, ni laveti. Keimami na suka na soqoni nikua, keimami na vakatusa kece ga ni sa vinaka ga na qaravi kemuni. Na ivakatagedegede ni gagadre se ni loma ni bula cava ga era dui kauta tu mai na nomuni tamata ena nomuni serau. Era kauta mai nikua ena icavucavu ni soro baleta ni ra gadrevi kemuni. Era sini gadrevi au, ra gadrevi kemuni. Era sini gadreva na lotu, ra gadreva na itaukei ni lotu. Kemuni o ni na veisotavi nikua. Ni vosa tale mada vei keimami na bogi nikua. O, keimami vakavinavinakataka Turaga ni keimami kila ni o ni sa mai tiko tawana neimami vakavinavinaka, sa mai taluva na ivesu. Keimami sa mai galala. Keimami sa mai vakayaloqaqataki. Keimami vosa vinakataki kemuni kina Turaga. Keimami qai cuva ka masu, sega na ka tani, yacamuni Jisu Karisito, na neimami isoro e donu ka ivakabula e dina e duadua ga. Aleluya. Toro tale na nomu idabedabe. Kerea me dua mada na vakasausau levu vei ira na praise and worship. Au kila ni da rawa ni vakasausau vakavinaka cake mai. Aleluya. Vinaka vakalevu praise and worship. Vinaka vakalevu. Rebuilding your altars. Kevaka tiko vata kei au na nomu iVola Tabu, raica vata kei au na Luke na kena wase 16. Talanoa rogo levu, Luke 16, tikina 19 ki na 25. Sa dua na tamata vutuniyau sa vakaisulu ena isulu lokaloka kei na lineni matailalai. A sa dau marau vakalevu ena veisiga kece ga. Ka sa dua na tamata dravudravua, ko Lasarusa na yacana, sa vakadavori ena mata ni nona vale, sa robota na yagona na vidikoso. A sa garova me vakani ena meme ni kakana sa lutu mai na tepeli ni tamata vutuniyau. Sa lako tale ga mai na kuli ka dramica na nona vidikoso. Ia sa mate ko koya sa dravudravua, ka ra sa qai kauti koya na agilosi ki na loma sara i Eparama. Sa mate tale ga ko koya sa vutuniyau, ka sa bulu. A sa ta cake mai Etesi ni sa vakararawataki tu. A sa ta cake mai Etesi ni sa vakararawataki tu. A sa raici Eparama vakayawa vei Lasarusa e lomaserena. A sa kaci ka kaya, I tamaqu Eparama, lomani au mai, ka talai Lasarusa me tonisua na vuso ni nona iqaqalo ena wai, me mai vakabatabatataka na yamequ, niu sa vakararawataki ena yameyame ni buka oqo. 25. A sa kaya ko Eparama, Na luvequ, nanuma ni ko a rawata na nomu veika vinaka ni ko a bula tiko. Tukuna o koya, remember. Tukuna o koya, na luvequ, nanuma ni ko se bula tiko, na veika kece o vakayacora ni ko se bula tiko, nanuma ya. Au na vinakata mo na veiwasei, wasea sara ga na yaloqu vei kemuni nikua on how to rebuild your altar. This is how I started. Yaco na gauna au sa qai nanuma o yau vakataki au ni na katuba oqo ena sega ni dola tu ga. Ena yaco na gauna me na lai tasogo. Yaco na gauna au sa qai lai kila o yau. O yau kevaka meu rawata na bula, na veisau au na cakava rawa ni ke. Sega ni lai sana ya. Yaco na gauna meu sa qai vakayacora e dua na digidigi o yau, o yau meu na cakava e dua na ka. Baleta na gauna e sega ni tiko i ligaqu. Kevaka au na vinakata meu tara cake noqu veiwekani, in order for me to rebuild my altar, I do it on this side of life. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na sekodi, na miniti vakarau me daru vavaca oqo iko vulagi kina. Na cava iko na cakava kina? Na bula e sega ni nomu. Na cava iko na cakava kina? Don't take things for granted. It is not yours. This time will never come back. Noqu bula ni kila vinaka. Au a sa qai sasagataka tu niu kila tiko dua na siga au na duri. Ia vei rawa vei au meu lai rawata na bula ya, meu tara rawa yani sana qo. I Tiliva sa sega ni dua na ka lai caka i kea. Note the tone of his voice. Out of desperation sa kaci o koya, Father Abraham. Na cava e saga na tamata vutuniyau oqo? E saga o koya me qai lai tara cake o koya an intimate relationship which cannot be established. Sa qai lai kaci o koya, Ta, e dua na vanua sa sega ni rogoci iko, Ta. Sa qai vei lai tara me qai tara cake tiko o koya na nona cabocabo ni soro, sa sega ni rawa, baleta cava? Na nona kaukauwa mada qo, Ta, sa sega ni yacova na vanua ya. E caka rawa yani sana qo. O yau, au na cakava yani sana qo. O iko, cakava yani sana qo. Na cabocabo ni soro na ka ni tamata yadua. Au vakavinavinaka ni noqu cabocabo ni soro. O yau kauti au ga, Seremaia Nakayaqeta ina cabocabo ni soro. Au sega ni kauti Ilaisa, au sega ni kauti Mosese. Kena ibalebale, o yau meu rawata na bula meu kakua ni veiraiyaki voli. Raici au tiko ga. Vakasausautaka na Kalou. Vica na dina au na vinakata meu vakaraitaka vei keda na ka au a sasaga kina o yau. Ena rawa ni dina vei iko, kevaka e sega, e dua na vanua oqo ena qai vosa kina vei iko na Kalou, na cava au a cakava o yau ena noqu sasaga tiko mai me baleta na noqu icabocabo ni soro. Matai ni ka au cakava o yau, au vakataudeitaki au. Dei. Yaloqu, na yaloqu me dei. Raica vata kei au na vola i Dauniveilewai na kena wase 16, 25. The book of Judges, chapter 16. Au kerea mo na vosa tiko mai, vakaemeni tiko mai. Ke sa balavu, yaloyalo mai, baleta meu galu meu lai dabe, au kila ni. Dauniveilewai 16:25 vaqo, ia ni sa reki na yalodra, era sa kaya, me kacivi ko Samisoni, me mai vakadredretaki keda. A ra sa kacivi Samisoni mai na vale ni veivesu, a ra sa dredrevaka ni sa tu e matadra ko koya, a ra sa vakatikora ena tadrua ni bou. Na cava oqo? Sa qai kau mai o Samisoni me vaka da kila vinaka, isa, o brother Sam sa backslide. Sa kauta mai qori o koya, dou duri tiko keri, sa ra qai dau vakadredrei koya tu era na Filisitia. Era reki tale o ira ni ra raica o ira sa kau mai o Sam. E, Samisoni na qaqa, muri tiko na nomu iyatu. Toso tale i ra, vaka o sega ni toro tu na ka au via kaya vei iko. A sa kaya ko Samisoni vua na cauravou sa tubera na ligana, laivi au mada meu tara na veibou sa tu kina na vale. Ia ni sa oso na vale na tagane kei na yalewa, a ra sa tiko kina na turaga kece ga ni kai Filisitia, a sa tiko tale ga e dela ni vale e tolu beka na udolu na tagane kei na yalewa, era sa sarasara tiko ni sa vakavuna na dredre ko Samisoni. Iko kila na kai Filisitia na cava era kaya tiko vei koya? Ei Sam, yavavala mada. Sega ni rawa, sa yali na nomu kaukaua, sa koti na ulumu. Sam, vakacava? Ko ni levu tiko na nomu vosa. O iko a vakawati qai lasa i tuba. Sam, tiko lo, sega ni dua na ka o rawata. O iko vakalasami ira na prostitutes. Sam, tiko lo, keimami kila kece tu qo na nomu malumalumu. Sam, iko na, you bring disgrace to your father and mother. Sam, shut up. The Philistines. O cei o ira na Filisitia? Kila era na Filisitia, qo era na tamata yalo ca. Era na tamata dauveivala, na tamata dauvuvu, na tamata daukakase, na tamata dauveikauyaka na vosa, na tamata era reki o ira ni dua na ka ca e yaco. Era na kai Filisitia qo era na tamata tawacili. Tawacili era tamata duka levu, vosa bibi tabu saka yani. Baleta e duka na yalodra, duka na gusudra, duka na matadra. Na ka kece ga e raica sa duka, na ka kece ga era tukuna e ca. Sa sega ni dua na ka vinaka e tu me ra vakatusa. Dau qarauni ira na kai Filisitia. Kai Filisitia qo, ni lako mai e dua na kai Filisitia qai mai sovaraka vei iko na benu. Iko kila o ka qo, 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 qo. Oti ya qai rogoca tale e dua na kai Filisitia, dau vika, dau kauta wavoki na vosa, taro mai na benu i ke, kauta i kea. Dua na kabani benu tiko mai Igiladi. Na yacana, we talk rubbish 'cause rubbish is our business. Na purpose ni nodra va tiko ya na kai Filisitia, me ra sega wale ga ni remind-taki Samisoni of his past. Me ra benuci koya, baleta me kakua kina ni rawa ni yavala. Na veigauna kecekece ni dua na kai Filisitia e tukuna vei iko na nomu ka me baleta na noa, na nona motive qo, iko mo kakua ni yavala. Sa kau tani na mata i Samisoni, sa vesu na ligana, vesu na yavana, ra qai benuci koya ena veika kece e dina me baleta na nodra bula. Dua ga na vanua ra sega ni vesuka rawa na yalodra. Sa vakataudeitaka o Samisoni, io. Io. Dina taucoko qori. Kila, au tukuna oti, niu tukuna tiko na rebuilding my altar. Qo e dua na ka au sasaga kina. Ni tou vale, katolu ni otioti ni vale na Bareki Votualevu, na Mudreilagi Street. Na gauna au sa malumalumu kina, so ra na kila. Na veigauna kece mo biuta na footpath qo, mo lako sene ya, vaka au vakila na sene vutoqu ni tamata era dredrevaki au. Tamata era dusi au. Tamata era veiwalitaki au. Se yaco tu ga qo. 2006, au sega ni macala se kila rawa o talatala Mo se sega. A se tiko kina nona motoka makawa na EB. Drive-taki au mai Namaka me lako i vale. Sivi na vanua e tiko kina, sa dabe tiko kina qo na valenilotu ni Rotuma, ni lotu Wesele. Lako cauravou tiko ya. Dua vei ira qai kaci mai, false. FALSE, false. Au rai tu ga i liu. Vaqo talatala Mo, gone ya se tu i rara kina. Na cava ya? Sega ni vosa. Na false prophet. Io. Noqu vakasama e tukuna vei au, sobu ina lori, sogota na katuba, lai vakataroga o cei e cavuta na vosa ya, na cava. Na yaloqu qai tukuna vei au, kakua ni o vakamaumautaki iko. Ni dua na tamata sa tekivu ceuta cake tiko mai na nomu past. Remember first, there is no future in the past. The past has a tendency of reminding us where we've been and what we've done. But because of the cross of Christ, it shall never determine where we're heading. Au sa qai sasagataka tiko mai. Sasagataka tiko mai. Vakataudeitaka tiko e yaloqu. Kila na cava? Au sa qai raica lesu na nodra bula o ira na dau kacivi au tu qo na Falls. Vakaloloma na nodra bula. Tekivu ga mai cake, kauta sobu. Me yacova mai nikua. I have decided to be a real man, to fight my battles on my knees. Baleta au kila tiko niu na sega ni vakadukaduka tu ga noqu bula taucoko, tiko na gauna au na lesu tale, baleta ni se tadola na katuba ni bera ni tasogo, o yau meu lesu tale. Au tara cake na noqu icabocabo ni soro e yaloqu. Baleta niu kila, o yau dodonu meu na vosoti ira ya. Sega ni na mai laveliga tiko, gusugusu Kalou tiko, qai sega ni vosoti ira ya. It all boils down to the altar. Na noqu icabocabo ni soro. Cava qai cakava o Samisoni? Ia sa oso na vale na tagane kei na yalewa ni sa ra tiko kina na, a sa tiko tale ga e dela ni vale lewe tolu beka na udolu na tagane kei na yalewa, era sa sarasara tiko ni sa vakavuna na dredre ko Samisoni. A sa masu vei Jiova ko Samisoni. Samson, like me at one time, we were only operating on the gift, but our character was corrupted, so to speak. And we both decided to go back to the Maker. Self. And rebuild the altar. Na tamata ni sega ni masu ya e dua na tamata indirectly telling the Lord that, "Oh, without you I can make it." Na tamata ni sega ni masu ya e dua na tamata dokadoka, vosa bibi, tamusuka yani. Tukuna na daunisame, Turaga, ni vakatakila mada vei au na vo ni noqu siga sa vo, meu kila ni ko niu tamata mate rawarawa. Se o mani tagane vakacava tiko tagane, dua na siga eda na mate mai. Qai toso sobu o Samisoni, qai tukuna o koya, i Jiova na noqu Turaga. Na cava ya sa tekivu me sema o koya e dua na veiwekani, a sega vakadua ni semata toka o koya. Dua na gauna au dau dokadokai au voli ga. Au a qai kila o yau ni na noqu kaukauwa e tiko ga ena noqu vakamalumalumutaki au. Samisoni sa qai vakadinadinataka o koya ni nona kaukauwa e tiko ga o koya me kaci lesu ga i vua na dauniveituberi. Tukuna o koya, i Jiova na Turaga, mo ni nanumi au, vakaukauwataki au mada vakadua ga oqo. Na veigauna kece ra veiwalitaki au na tamata, na veigauna kecekece ra vosataki au na tamata, au, I've decided, I've made up my mind. Niu na tukuna tiko ga e yaloqu, io, Turaga, me tei vakadua tale mada. Turaga, me tei vakadua tale mada. Turaga, au tamata malumalumu. Turaga, e yaloqu au kila, me tei vakadua tale mada, ni vakaukauwataki au tale. Vei iko. Ena veigauna kecekece ni o sa tekivu navunavu ka o iko mo tara cake na nomu cabocabo ni soro, ena dau jiko na nomu Filisitia. Na cava na nomu digidigi o iko, mo na vakatudaliga, ia na vakatutusa solia na kai Filisitia, se o na vakai Samisoni tale ga, mo sa biuta dei yalomu ni o na Turaga, ni me tei vakadua tale mada. Bogi nikua ena kena bogi. Bogi nikua ena sega tale ni na qai lesu mai. Bogi nikua e vosa tiko na Kalou vei iko vata kei au nikua, cakacakataka. Na nomu Filisitia e rai tiko beka mai vanua ni cakacaka, tiko beka mai vale, tiko beka mai koronivuli, tiko beka i valelotu. Yaco na gauna, ena yaco na gauna, turaga kei na marama, mo na qai vuki, mo na qai vakavinavinakataka nomu kai Filisitia, baleta kevaka e sega o koya, iko sega ni kila iko na cava na icabocabo ni soro. Praise the Lord. Au kerea mo ni vakasausau. Na wadra ni cakava tiko mai qori. O yau na yali wale ga kina na yaloqu. Oh. Sega wale ga ga niu a qai vakataudeitaka na yaloqu, au sa qai qarauna tale ga na vakatutusa ni gusuqu. Sega ni ka rawarawa. Levu na gauna vo ni lako mai, lako yani. Tu na bareki. Au sa qai saga, Turaga, ni vukei au ni bera ni sogo na katuba ya. Yaco na gauna au sega ni vinakata o yau meu vaka na tamata vutuniyau me na qai tukuni, nanuma ni ko sa bula voli. Remember. Raica vata kei au na Luke na kena wase 15. Talanoa rogo levu, Luke 15, tikina e 16. Me baleta na gone cidroi. Tikina 15, a sa laki tiko kei na dua na lewe ni vanua ko koya, a sa talai koya ki na nona veiwere me vakani ira na vuaka. Tikina 16, a sa garova na qana era dau kania na vuaka, me mamau kina na ketena, a sa sega e dua sa vakani koya. 17, ia ni sa kilai yalona tale, sa kaya, sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu sa voli na nodra cakacaka, era sa mamau ena madrai ka votu yani. Ia koi au kau mai mate na viakana. 18, au na ia kau na lako vei tamaqu. Tukuna o koya, i ke ga, i ke ga vei ta. Au na sega tale ni lako ke lai sili, au na sega tale ni lako ke lai torotoro, sega ni lako tale ke lai toothbrush, i ke ga vei ta. Tukuna o koya, this thing needs to end and I'm going to end it here. I need to rebuild my altar, not in church. I need to rebuild it here in the pig's pen. In this situation, I'm going to rebuild it. In your marriage, rebuild it. Ni sega tiko na cakacaka, tara cake kina. Ni veilecayaki tiko na bula, tara cake kina. Kakua ni vakatara na gauna oqo me laki sivi iko. Ke tauvimate tiko, tara cake kina. Tara cake kina. Na vakatutusa ga ni gusumu, tara cake kina. A sega tale ni qai waraka o koya, turaga kei na marama. Sega. O koya i ke ga in this situation. Cauravou kei na goneyalewa, dau tukuni ni na valelotu na valenibula. Io. Au dau tukuna, oqo tale ga na laundry. Kauta mai nomu duka, na qai mai sava i ke. You come as you are. I keri ga vei tamamu. I keri ga vei tamamu, goneyalewa. Cauravou, i keri ga vei tamamu. Kua tale ni qai veiraiyaki. Kua ni veikauwaitaka na vuravura e solegi iko se na iboi ni vanua tu kina qori. I keri ga vei tamamu. Tukuna o koya, au na tara cake i ke. Ke. Sega tale niu na kauta vakayawa. I'm going to rebuild my altar here. Oh. Oh. Qai lako tu yani o koya, he went triumphantly, victoriously. Why? Levu na tamata qai mai raica, sa koya welcomed, he was welcomed, you know, arms open wide. Sega, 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 na altar tara mai va na bai ni vuaka. He rebuilt his altar at the pig's pen. Na cava ya, na situation sara ga iko tiko kina. Hey, brother, you don't know how rotten. Yes, I may not know how rotten your situation is, but I know this. Na Kalou oqo se o koya, koya tiko ga. I know this. Ke sa rawa vua na prodigal son, e rawa tale ga vei iko nikua. You notice something, ni sega ni, o ira kece na vaqo a sega ni dau cavuti na yacadra. Na yalewa dautagane levu mai Samaria, lima na watina, a sega ni cavuti na yacana. Na tamata oqo a sega ni cavuti na yacana. E dua ga na vanua e maroroi kina na tamata, na Kalou duadua ga. Maroroya ko na nomu identity. E kila koya that this guy here won't be the first, he won't be the last. Ia kevaka e sa rawa vei koya me soli tale e dua na chance, rawa tale ga vei iko. Vakasausautaka na Kalou. Oh! Tukuna o koya, this is it. It ends today. Poverty, it ends today. Sickness, it ends today. Oh, ikarabosata. Vatitiqa, it ends today. Sega ni cakacaka, it ends today. I'm building it here. Au na sega tale ni kauta e dua na vanua. Here, in this situation, Na noqu dravudravua oqo, au sa tara cake kina na noqu cabu isoro. Cava? Tiko e ra noqu cabucabu ni soro ena tiko ga i cake. Veilecayaki ni bula tiko ga i ra. Veilecayaki ni bula vakawati tiko ga i ra. Volaka mo deaf-taki iko yani. Katolu ni ka au cakava, au vakabauta. Au vakabauta ni dina vei au. Veitalia na ka o tukuna. Veitalia na dusi ni ligamu. Veitalia na cava iko tukuna, mani false prophet se false prophetess se cava, au sa vakabauta e dua na ka ena yaco na gauna ena veisau. Vavei o iko. Kakua ni waraka me sa kau tani na matamu, me vesu na ligamu, vesu na yavamu, mo qai yavala. Kakua ni waraka mo qai lai tavutu mai na bai ni vuaka, mo qai yavala. Se va sara ga qori. Yavala. Va sara ga qori. Beta na gauna e sega ni nomu. That rich man, he had everything. A galu na iVola Tabu a sega ni vakamacalataka, de lakolako a vakamamo mai na ligana sa na qo, yaco sa na qo. E ka kece kece e instant. Dua ga na ka qai sega ni kila o koya. Na siga e mate kina, kei na vanua qai lai cabe kina. Vakabauta ni ko sa kila tiko na gauna, na vanua iko na lai cabe kina. Raica vata kei au na Luke 23. Haleluya. Vakabauta. Kedrau italanoa na conman vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. O, Luke 23:39. A sa vosa vakacacataki koya e dua vei rau na tamata caka ca, sa rube ka kaya, kevaka ko sa Karisito ko iko, vakabulai iko, kei keirau tale ga. A sa vosa na kena ikarua ka vunauci koya ka kaya, o sa sega beka ni rerevaka na Kalou, ni ko sa lewai mo mate vaka kina. Ia sa dodonu vei kedaru ni sa sauvi vei kedaru me vaka na nodaru ivalavala. Ia na tamata oqo sa sega na ca sa kitaka. A sa kaya vei Jisu ko koya, kemuni na Turaga, nanumi au ni kemuni sa lako mai ena nomuni matanitu. 43. A sa kaya vua ko Jisu, au sa kaya vakaidina vei iko, ni mataka. Au na qai vakasamataka. Tukuna mai. Ena siga edaidai. Haleluya. Turaga kei na marama, ni o sa digitaka mo sa cakava edaidai. Now, na veivanua kece you go through probation. Na veivanua kece you given second thoughts. Cava kaya na marama ni Sarifaci? Edaidai au sa qai kila. Na cava koya Eparama mai na ulunivanua? Edaidai au sa qai kila. Edaidai mo kila, FGTC. Ni wawa tiko na Kalou e waraki iko. Sa qai vuki na tamata dau butako oqo. Baleta, kila baleta na cava? Na Gone Turaga o Jisu Karisito a rai yani o koya, sikabotea na yagona, and he saw the heart attitude. Na tamata yalo kaukaua e dua na gauna sa mai vakamalumalumutaki koya. Me kila o koya sa sega tale ni dua na vanua oqo. I ke ga. Father, I am here. I humbly come to you, requesting to help me for me to rebuild my altar. Sega na kaukaua, sega na qaqa, FGTC. It is by the Spirit. Kevaka o vinakata mo tara na nomu cabucabu ni soro nikua, daidai na kena siga. Daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Nikua ena sega tale ni qai lesu mai. Sa qai vuki na tamata dau butako ena dua na gauna oqo. Sa qai tukuna o koya, yaga sara na dra me bokoca na ca, meda lesu i vua na Kalou. Tu cake vata kei au na yakavi nikua. Kua ni vatara na gauna oqo me na lako sivi iko. Samisoni sa qivo i tuba na matana, koti na uluna, vesu na ligana, vesu na yavana. Sa tabikai mai na veivanua kece ga. Ia da vakavinavinaka ni se solia tiko na inuinui na Kalou. Na gone cidroi sa duka veluvelu na vanua e tu kina. Sa qai nanuma o koya, ina vanua sara ga qori sa vosa tiko vei iko na Kalou. Sega ni vei iko, Ko tiko e yasamu, se ko tiko i liu, ko tiko, o iko sara ga, iko, io, io, iko, iko, iko. Na Yalo Tabu sa vosa tiko vei iko. Sa vosa tiko vei iko, io, sa vosa tiko vei iko. Lako mai. Lako mai, lako mai, lako mai, lako mai, lako mai, lako mai. Yaga sara na dra. Lako mai, lako mai, lako mai. Kua ni o madua, kua ni waraka me laga na sere. Lako mai, lako mai. Na gauna oqo na sega tale ni na qai lako sivi iko. Lako mai. Kua ni waraka na sere. Kua, lako mai. Kua ni tabonaka na kaci ni Kalou, sa vosa tiko, sa uqeti iko, sa uneraki iko tiko na Kalou. Kua, kua, lako mai, lako mai. Haleluya, hika karabo sataramane. Oh! Haleluya. Oh! Keda kece sa tiko oqo. Yaga sara na dra. Yaga sara. Bokoca na nomu ca. Oh! Meda lesu vua na Kalou. Meda rai ki vua. Meda rai ki vua. Keda kece sa tiko oqo. Meda lesu vua na Kalou. Meda rai ki vua. Meda rai ki vua. Keda kece sa tiko oqo. Yaga sara na dra, me bokoca na ca, meda lesu vua na Kalou. Meda rai ki vua. Meda rai ki vua. Keda kece sa tiko oqo. Yaga sara na dra, me bokoca na ca, meda lesu vua na Kalou. Oh, haleluya. Kua ni galu, cavuta mai. Cavuta. Kua ni leqataki ka tiko e yasamu. Sa tiko oqo na Kalou. Koya me na sotavi iko. O iko tiko na kena gauna, na vanua donu, ena kena gauna donu. Na Kalou e nanumi iko. Na Kalou e vosa vei iko. Sega ni o, e sega na tamata, e sega, sega. Na Kalou e veitalevi tiko oqo, e talevi iko tiko. E vakananumi iko tiko. E vakaukauwataki iko tiko, e maroroi iko tiko. Baleta na vosa ni yalayala e sega tale ni solia vei dua, e solia ga vei iko. Cavuta mai, cavuta mai. Haleluya. Haleluya. Oh, ikarabo satarabo bo sitiri mande. Oh, Turaga, Turaga, keimami gadrevi kemuni. Oh, haleluya. vale ni veivesu ni maroroi au. Ni kakarava vava satara vositiri mate. Ni sega na cakacaka o ni a maroroi au. Ni sega na kakana o ni maroroi au. Oh, haleluya, haleluya. Tukuna vua, tukuna vua. Ni o tauvimate ni maroroi iko. O tu mai vale ni veivesu, a maroroi iko koya. O tu mai na koro, a maroroi iko koya. Oh. Io, haleluya. Ikarabosata. Never fail me yet. Hallelujah. Oh. Never fail me yet, Lord. Never fail me yet. Jesus' love has never failed me yet. There's one thing, there's one thing I know, that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Io, hallelujah. Turaga, sa rauti keimami vakavinaka nikua na nomuni loloma. Dua vata kei na daunisame ni a kaya na nomuni loloma e sa uasivia na bula, that your love is better than life. Vinaka vakalevu na nomuni sa sauma na nodra masu. Vinaka vakalevu na nomuni sa taleva na nodra bula. Vinaka vakalevu na nomuni sa vakasuasuataka vou tale na qele ni yalodra. Koya e nuiqawaqawa sa dei baleta ni o ni sa talevi koya. Koya e yalolailai sa vakaukauwataki baleta ni o ni sa talevi koya. O koya e yalolailai tiko Turaga, se o koya e druka sa civi ena bogi nikua Turaga na Yalo Tabu baleti kemuni. It is because of you, Holy Spirit. Keimami mai vakadinadinataki ena dua na draki vaqo. Turaga na Yalo Tabu, keimami vosa vinakataki kemuni. Turaga na Yalo Tabu, keimami qoroi kemuni. Turaga na Yalo Tabu, keimami vakavinavinakataka na icabucabu ni soro. E dua na ituvatuva.